Малалла спорт хыпарӗсем. Шупашкарта ҫемьесем хушшинче йӗлтӗрпе чупассипе ӑмӑрту иртрӗ. Йӗлтӗрҫӗсем республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Чӑваш Енре сывлӑха ҫирӗплетекенсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ҫемьесем хушшинчи ӑмӑрту пӗрремӗш хутчен пӗлтӗр иртнӗччӗ. Кӑҫал вара старта тухакансем икӗ хут йышлӑрах пулчӗҫ. Эпӗ шанса тӑратӑп, пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал ҫемьесем тата ытларах, килес ҫул тата ытларах пуласса. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем спортпа туслӑ пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн, спорта юратаҫҫӗ пулсассӑн, вӗсем яланах вӑйлӑ, вӗсен сывлӑхӗ ҫирӗп, вӗсем йывӑрлӑхсене яланах ҫӗнтерме май тупса ҫӗнтерсе пыраҫҫӗ. Ҫирӗп ҫынсем, вӑйлӑ ҫынсем тӑваҫҫӗ ҫирӗп ҫемьене, ҫирӗп ҫемьесем тӑваҫҫӗ ҫирӗп, питӗ пархатарлӑ общество. Тупӑшӑва икӗ тапхӑрпа ачасен ӳсӗмне кура йӗркелерӗҫ. Ӑмӑртӑва пуҫлакансем чи пӗчӗккисем пулчӗҫ. Вӗсен 400 метра чупма тиврӗ. Ҫемьери чи кӗҫӗнни финиша ҫитсенех амӑшӗсем старта тухрӗҫ. Вӗсен 800 метр чупма тиврӗ. Тупӑшӑва ҫемье пуҫлӑхӗсем вӗҫлерӗҫ. Вӗсем пӗр километр ҫурӑ чупрӗҫ. Кусковсен ҫемйи Красноармейски районӗнчен тухнӑ, халӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫемйипех хӗл ларнӑ-ларман йӗлтӗр ҫине тӑраҫҫӗ. Ытти ҫулсенче те тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗсен йышне лекнӗ. Кӑҫал та Лилияпа Олега тата Кристинӑна ҫитекенни пулмарӗ. Кашниех ӗмӗтленет пӗрремӗш вырӑн йышӑнма. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫулта ҫавӑн пек пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр пуль тесе ӗмӗтленетпӗр. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе чаплӑ парнесем парса чысларӗҫ. Ҫапах та пьедестал ҫине хӑпарайманнисемшӗн те чӑн-чӑн уяв пулчӗ ку – сывлӑх тата спорт уявӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Елена Гальперина, Александр Петров.